Amigos, ¿conocen el framboyán? Aquí pueden ver una imagen de este árbol, muy bonito y vistoso por el color naranja de sus flores. Su nombre científico es Delonix regia. Es un árbol nativo de África, de Madagascar específicamente. Miren qué bonito se ve, muy naranja. Y este pues hasta tiene aspecto como de bonsai, una copa muy amplia. Aquí pueden ver claramente las flores, los pétalos y los estambres, que son esa parte en medio. Y en la punta de los estambres están el polen. Suscríbanse, gracias.